Tawm sab ntsuj plig peb yuav hu cov poj niam uas nws twb muaj txij muaj nkawm, nws muaj txiv lawm, peb yuav muab nws hu raws li nws tus txiv lawv lub xeem. Yog hais tias nws tus txiv ntawd nws yog lub xeem Yaj tiam sis mas nws ho yog tus tub thib ib no ces koj yuav muab hu raws li hais tias Yaj Los Tuam Los Phauj Nyab thib ib, Yaj Los Lwm Los Phauj Nyab thib ob, Yaj Los Xab Los Phauj Nyab thib peb, Yaj Los Xwm Los Phauj Nyab thib plaub, Yaj Los Vwm Los Phauj Nyab thib tsib, Yaj Los Luj Los Phauj Nyab thib rau, Yaj Los Txij Los Phauj Nyab thib xya, Yaj Los Puaj Los Phauj Nyab thib yim, Yaj Los Cawv Los Phauj Nyab thib cuaj, Yaj Los Xij Los Phauj Nyab thib 10. Yus muab hu raws li no seb tus tub ntawd nws yog tus tub thib dab tsi ces tus nyab ntawd yuav yog tus nyab thib ntawd. Ua li nyob zoo sawv daws coj los mus kawm es kawm kom tau yus thiaj li nco rau hauv yus lub paj hlwb nawb.